a me mi diceva che devo prenotare il gioco per scaricarlo solo per i boss se è gratis ma tu l'hai comprato? no ancora no ma come ho fatto a scaricarlo la scuola? non ho comprato, se tu che hai gratis lo devi comprarlo eh no no a me mi diceva preordina per avere l'accesso anticipato alla beta chiamme mi vai dai andiamo qua ma poi non è il batterroia comunque è quello normale cos'è che? ahhh non lo avete bisogno eh infatti a me che mi piace tanto e comunque non me lo faceva scaricare come in ogni caso come ti ho già detto mi diceva che devo prenotare il gioco mi diceva sarà una closet beta poi non so magari ci sarà un modo ma l'ho sbagliato io ebbe no ora fino al 28 cosa? Giuse come? non ho capito non ho capito tutta la gente c'è oh cazzo se ne frega ragazzo vai oh Giuse io appena che ti sono caduto ora mi sparano di te ora mi sparano di te la schiena guarda eh no dai sto qua mi ha già preso sshhhh corri si si eh no no è strano che non mi hanno sparato tutto il culo spara eh c'è qualcuna no sta scappando se ne scappa se ne scappa sto cogliono e niente scappa non gliene frega un cazzo eh e niente scappa e niente scappa e niente scappa e niente scappa no me l'ha ucciso vai in figa vai in figa vai in figa oh no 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 finite colpe no ci credo però eh E' morto E' sopra quel bastardo eh E' tutto sopra Oh no Oh, hai so' battuto eh Ma non apri l'arma Ma non apri l'arma Basta Volevamo che non mi giupo No Che cazzo fai Qua tutto cominciano a toccarla Te lo dico Chi è che mi sparo ancora Ma Pure le granate mi buttano E' pazzesco questa cosa Che cazzo gioco Ho caputo se c'è ancora gente No Non penso Perché finalmente li abbiamo uccisi tutti Però figa Spaccati cazzo Ma perché mi c'erano qua Ma come ci sarà Ma Su quello Su quello Su quello eh Prenditi i palloncini Già che c'è la sfida C'è la chiave eh Dov'è c'è un Io due ne ho chiave Non ho tre cazzo Sto andare qua eh Quale Quale eh Ah quello No io si Forse si eh Dov'è che è Sopra E' sopra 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 sotto Sopra sotto Sopra no Sopra eh Ah no ma serve due chiavi eh Ma non è due eh Ma non sei scema no No Wow Eh no Io giuse No Ci sei di quella tutta Non te lo dico No Così non mi cosa C'è qualcuno eh C'è qualcuno che sta arrivando Ma si ha Ma non si ha Ma non si sale Giuse non sale Ma fai cazzo Ma perché mi ha spinto lì in fuori a me Sono salito su Mi ha spinto su Eh pure a me Ah ma perchè hai buttato il coso lì? Ma che cazzo è che hai buttato questo fortino là? Non lo so Mi hai buttato perché se mi sparano, Dio caro, ok Quanta cazzo, eh Mi ha dato un'altra chiave, non c'ho parole, eh Dici che non ti sparano qua, schifo, eh Ma c'è qualcuno lì che spara, eh Ma io vado a ucciderlo quello là, eh Mi sono fottuto Eccolo, no, sta rummando, no Ecco c'è uno qui, eh Oh io l'ho ucciso Mi sono fottuto, eh, te la dica Non l'ho ucciso a questi, eh C'è uno qui, eh, te lo dico Sto davandato però E' uno botto come uno, chissà questo Eccoli, ci sono altri, Dio, eh, giugno da te Da te Bravo, scemo Arrivo ora Con la macchina pure No Oh, ma non moriva Ma stoffanculo Chi è? Uh Sono dietro il culo E' uno l'ho ucciso quello sopra qua, eh Ve lo dica Ma chi è che mi ha sparato a me? Non riesco a capire Come cazzo, eh? Come cazzo spara, peggio Ah, vaffanculo Ah, vaffanculo Pezzo di merda Ha ucciso, giugno Ok Tu leandro, ha ucciso il tuo Eh Qua c'è un cecchino viola, se mi interessa E' pure un pompa viola, eh Qua in cima dovete venire, se no Giuse, porca muttana Minchia Cos'è che c'è? Questo E' un pompa viola Zero di cà Come faccio a salire? Ah, bravo Non ci gratti C'è anche un mitra viola C'è anche un mitra viola Guarda, guarda Guarda, c'è, prenderlo qua sopra Ah, io andrò sopra E' in cima Ma vada, beh T'ho posto C'è anche un mitra viola E' pazzesco E' pazzesco Ehm E' pazzesco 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 Ma dove cazzo l'hai buttata? Sotto sono Sotto No giuse, dove cazzo l'hai buttata? E' pazzesco E' pazzesco E' pazzesco E' pazzesco Ma la si vince Se andiamo la vinciamo Checchino Andiamo a sud eh Vai Wow Come? Sì vabbè Ma che cazzo dici? Ma che cazzo fai qua sud? Checchini Metti Metti una Glamour qua Metti una Glamour qua Qua una mira che c'hai guarda Cos'è? Metti una Glamour qua che mi non passa Aspetta che aprovi il pacchetto qua Cazzo Stai la Glamour Ma che cazzo dici? Aspetta che cazzo dici? Ahhhh E' che una caramella cazzo Aaaaaaaaaa Oh ti ho trovato Chi lo volevo questa qua? Ah infiga Sgroci un c'è chi Mi giuse Mas' c'è qualcuno No, no, ma ne va resta all'altra vedetta Cazzo dici? DaPERA Non so, a me le metragliette che hanno messo adesso mi fanno altamente c***a Infatti non le sto usando, non le usavo le metragliette, adesso no Anche comunque adesso ci vieni pompa che puoi sparare tutte le metragliette in realtà, eh, volendo Tipo pompa leva a sparare, sparare un colpo, boom boom, eh? Eccole! Cioè le qualche dice anche io, no? Ma come me le... Non le neanche pre... Ah, perlè, perlè, c'è qualcuno, li hai visto? Ho preso qualcuno l'ha io, eh, eccolo! Lo vedi? Sì Ma che cosa fa? Ma dove l'ho preso? Era un headshot quello in realtà però Ma dovevo... Oh, ma due volte 105 io ho fatto e non muore mai, ma scusa, ma com'è possibile? Quello è un bot, quello che si è tirato, vale bene Fate, Giuse, che c***o fai? Ah, vado a quello Bravo, Giuse No, no, che c***o si è caduto? No, no, che c***o si è caduto? No, no, non cadessero E ora? Ma scendete qualcosa Eh, ma da dove si scende? Che c***o, però... Che giuse, eh? Ma sono caduto, forse, di quella p***a Ma che c***o fai, Giuse Ma che tu cadis sempre, Giuse È pazzesca questa cosa, eh? Dove sparavo, forse p***a Ti metto a sparare vicino al pizzo? No, no, aspetta che ti... Va qua, mi voglio dire che sei scicchinato a sto giro, no, eh? A sto giro, no Ma si è piglia la zippa, dici che... Già Ma il c***o mi spara, Guido Eh, lo sapevo Sto maiale di m***a Tu non mi c***o, non vaffanculo, eh? Ma ce l'hai le cure, eh? Sì, sì Sono di tantissimi, qui, eh Giuse, però... Se lo piglio da qua, ragazzi Sono 500 metri Stanno salendo, mi sa Ho visto la trip, dai Ecco lì, sono qua, già qua Dai, ma guarda, neanche gli sparo E quello mi sparo Allora, sono figlio di troia Come hai fatto a salire lì sopra, eh? La zippe c'è Oh, ragazzi Ah, stanno qui, stanno Oh, hai sentito o no che stanno qua? Niente, quello non mi frega un c***o Sono 67 metri, non c'ho parole, eh? Non riesco un pa... Dove? Qua, nella casa sono C***o di... No, no, sono nascosto Attento, Giuse, stanno lì, eh Mi hanno sparato Vedi? È arrivata otra gente, forse Aspetta, stanno sparando Ho battuto uno Però mi hanno massacrato, te lo dico Giuse l'ho battuto uno, là Eh, l'avete ciso? No Sopra il tetto C'è uno, eh? Minchia C***o sono dietro la calla lì, pazzesco Sopra sono Sopra il tetto c'è uno Battuto, ha battuto Quello sopra il tetto Merda Dietro, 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 dietro No, no, devo pushare Forza, lo cura Non lo faccio curare Questo giro, no, col c***o Non mi interessa Qualcuno che mi aiuta No, come al solito Quanto c'è il tetto a quello, no? Vabbè, sono morti questi No, non mi piacevo curarlo Pusciano sempre quando li abbatte, no? E' quello che sono morti tutti Dentro la calla C'è una roba delto, eh? Beh, io due non c***o Oh, porca troia, però Dov'è? Che 267 metri Ma non c'è uno scudo a grano In questa roba che c'è? No, veramente, 280 metri Vedi più, no? Vedi più, mi devo caricatura Sì Perché stiamo sparando Quei figli di c***a Forse di qua No, no, soldati ho visto Eccoli No, no Ma quello è un bot Come no, sì Minchia, però Ecco, lo sapevo che mi sparavano di lato Lo sapevo io Allora ci senti Allora ci senti Ho battuto uno, dai Prima non Mi sparano da la sinistra Mi hanno sparato di là, eh Ho capito però Allora ci senti Allora ci senti Se non quello come fai a c***erlo, però Ci sarebbero i palloncini qua Non sarebbe una bella via di fuga, eh Ma che via di fuga Ci siamo messi bene qua Che c***o dici Come c***o dici, m***a Ah, ma tu non senti Noi siamo qua dentro È ancora qua, eh, è vivo, eh Eh, lo so, l'hanno Eh, sì, perché c'è il bot Che lo rianima, no? Ho capito Eh, sì, ma Ti pare che c'è solo il bot Ci saranno anche qualcun altro Da sinistra, scusa Chi che mi ha sparato da sinistra, a me? C***o dici C***o dici Madonna ma che mira c***o Pazzesco ragazzi, eh Ma tu Ma stai vedendo se stai con una Quella zippa da tiè C***o dici C***o dici C***o dici C***o dici Ma dietro dici No, non mi piglia me Mi piglia quello Sì Ah, stai pure in due stai Sì, è be... Devete in due c***o Dici Scusa oh oh stanno salendo qua raga uno l'ho preso la però c'è la pizza qua raga hai colpito di cecchino giusto per caso madonna edish abbiamo battuto sono due battuti la raga sono morti qualcuno li ha uccisi quelli l'hanno uccisi uno di tutti qui infatti non è stata una grandissima idea salire lì per quelli siamo tre contro due sono lì dietro stanno sempre la sempre lì sono ecco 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 lo sapevo che andavano da dove da quelli che hanno ucciso qua dietro stanno salendo sono giù approfittane che sono qua sotto spare che sono scopertissimi nooo era bianchissimo quello un colpo gli mancava ma quello è tranquillo lì fermo guarda che è scemo guarda che è scemo bravo minchia ma se fosse uno quello eh no col cazzo eh si vede 605 spatte grandi raga questa è stata una bella vittoria eh si però tutto io ho fatto pazzo grazie a tutti grazie a tutti